Kontan gagn tourne la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti fer konsernan expulsion e exekision de Banu Qurayda. E nou ti dir ki Banu Qurayda ti ena, zot, finalman, dernie, zot ti demann ki zot oule ki Saad ibn Muadh, radiyallahu anhu, li rann verdik konsernan zot. E nou ti dir ki so verdik, sete pou sa ot traizon ki zot finn fer, pa pou lapremier fwa, se zot merit exekision. E nou dir enn lot zafer ankor, nou fer resortir ki se pa premie fwa ki zot finn fer traizon, e nou ti dir ki apre sa, Saad ibn Muadh, li finn, apre ki li finn donn sa verdik la, apre kelke zour oubien apre kelke semenn, li finn fer wafat. E enn zafer extraordiner, se nou get sa accomplishment ki Saad ibn Muadh finn fer la, se ki li finn aksepte Lislam laz de 30 an, e li finn mor laz 36 oubien 37 an. Savedir, letan nou pou get dan so lavi, ki kantite letan li ti mizilman. Se apepre, se zis ant 6 oubien 7 bann ane. Me selman, extraordinerman, se ki dan sa 6 oubien 7 bann ane ki li finn fer la, sa accomplishment ki li finn reisi fer la, se enn zafer extraordiner. Pou koumanse, nou dir, nimero 1, se ki so tribi, Bani Ashhal, zot finn aksepte Lislam, se laplipar parmi zot akoz zot sef. Sa la, seki nou apel Saad ibn Muadh, radiyallahu anhu, e semenn pase nou ti fer resortir ki tronn Allah subhanahu wa ta'ala ti tranble kan li finn mor, nou ti fer resortir osi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met 70 000 farishta pou resevwar Saad ibn Muadh, savedir kouma dir enn welcoming guest. E nou ti dir osi ki letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe anter li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn remersie li, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. E apre sa, trwa repriz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir Allahu Akbar. Nou ti dir ki Khabbab finn trap li enn kout, finn ser li, apre sa finn relas li. E nou finn dir osi ki li bon ki enn dimoun li kone ki pou ena de zafer dan kabar. Ena enn, seki nou apel fitnatul qabr, savedir bann eprev ki enn dimoun li pou traverse kan li finn mor. Savedir tes li pa aret lor later. Tes li pa aret lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Pou ena ankor bann lezot tes, bann lezot eprev kan enn dimoun li pou rant dan lemond barzakh. Savedir pou koumanse pou ena kestion, nou pou ena kabar ki pou trap nou enn kout, ki pou ser nou, ki kantite letan Allah Ta'ala oule, li pa kone, me Saad ibn Muadh, malgre li ti enn konpagnon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn sahabi, kan nou tann so nom, nou dir radiyallahu anhu, malgre ki tronn Allah subhanahu wa ta'ala finn tranble, malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met 70 000 farishta, malgre tou sa bann verti ki sahaba la ena, li pa finn esape avek sa tes la. Savedir seki nou dir, kan li finn rant dan lemond barzakh, kabar finn trap li enn kou e finn ser li, apre sa, finn larg li. Mazine nou aster, nimero 1, antan ki enn let imin, ki kantite pese ki nou fer? Ki kantite pardon nou bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala? Ki kantite bon plis nou bizin fer pou ki nou esape avek sa eprev la? Savedir, an dot mo, nou pas, nou travers sa eprev la avek rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Bien. Donk, nou demann Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala li protez nou kont sa. Donk, apre sa, nou ti dir ki bann la zot, zot ti gagn 1500 lepe, ti ena 500 shield, ti ena 300 armir de ger, zot ti ena lao 2000 zavelo, e nou ti dir ki bann mizilman finn gagn zot bann fors, zot bann agrikiltir. Apre sa, nou ti explike kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn distribie rises avek bann sahaba radiyallahu anhu. Mintnan, apre sa, aster. Apre sa, nou pou ena ki bann leson ki nou tire depi sa evennman Banu Qurayza. Donk, premie leson ki nou tire, se ki nou ena Huyay ibn al-Akhtab. Savedir, seki nou, Huyay ibn al-Akhtab, ki ti ete li? Li ti sef tribi, parmi bann sef tribi de Banu Nadir. Savedir, sorry, sef tribi, wi. Banu, savedir Banu Qaynuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, wi, Banu Nadir. Savedir sa deziem tribi ki ti gagn expilsion la. Savedir zis avan, zis apre Uhud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti expilse deziem tribi Zwif. Donk, Huyay ibn Akhtab, li ki li finn fer li, savedir li, li parmi bann instigater, savedir parmi bann ki finn met sa plan, mont sa plan pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ankor, ansam avek li. Ena ankor bann lezot sef tribi, nou pou fer enn so listwar taler enn ti moman la, inshallah, Allah Taala permet nou. Donk, li, ki li finn fer li, savedir enn, finansierman, li finans sa lager la, savedir lager Ahzab, savedir, imazine ti ena 10 000 bann moushrik, savedir ansam ti ena bann moushrik Makka, ek ansam avek sa gran tribi ki apel Ghatafan la, savedir li, li plan lager la. Enn, deziem, li parmi head figure ki finn vini fizikman ansam avek bann la. Me selman ki finn arive, nou ti aprann ki dan lager la, ki li ti fer, li finn travers so semin, li finn ariv ziska Madina, malgre ki bann mizilman, li ti konn Madina bien lor so bout ledwa, malgre ki bann mizilman, zot ti met transe pou anpes bann la rantre, li finn fer letour, e li finn al kot tribi Banu Qurayza. E bann la zot konn li, zot ti deza ena bann lalians ansam dan lepok jahiliya. E ki zot finn fer? Li finn reysi perswad, konvink sef tribi Banu Qurayza. E sa mem ki finn amenn a bann la zot perd. Donk, li finn reysi konvink tribi la pou kas trete avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou ti dir ki komansman bann la ti refize. E apre sa, bann la, zot finn aksepte, zot finn kas trete la, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfirme ki zot inn kas trete, zot mintenir ki zot inn kas trete. Donk, mintnan, kan bann la ti anserkle Banu Qurayza, savedir, ti ena Huyay ibn Akhtab ki ti ansam avek zot dan for, savedir li finn et prizonie, kouma nou dir. La ki finn arive, savedir kan bann la zot finn tir bann misie deor pou ale pou al fer exekision, savedir ti ena li isi ladan. Donk, avan li mor, li finn mor arogan. Donk, li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, mo pa blam momem. Me selman, li dir, se mo lennmite, li pa blam momem, mo pa blam momem, e mo pa blam mo lennmite anver twa. Me selman, li dir, kan enn dimoun abandonn relizion Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala abandonn li. Donk, la, li bon nou konprann zafer, nou met enn pwin poz la. Se ki, bann la, zot ti kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem sa dernie profet ki mansione dan Tawrat la. Allah Ta'ala mansionn sa dan Sourah Baqarah, Allah Ta'ala dir, "Alladhina ataynahumul kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, bann ki nou finn donn bann liv, savedir, Allah Ta'ala pe fer referans dan Koran a bann Zwif ek bann Kretien. Allah Ta'ala dir koumsa, "Ya'rifunahu", zot konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma enn mama, enn papa, li konn so zanfan. Donk la, nou tou petet, kan nou ti tipti, nou pena, on va dir, bann gran souvenir konsernan noumem. Kisannla ki pou dir nou ki nou ti pe fer, et cetera, se nou mama, nou papa, ki konn nou pli bien ki noumem. Donk, bann la, Allah Ta'ala amenn sa lexanp la dan Koran pou li fer zot kone ki zot ti konn li plis ki sa, zot ti konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki sa, plis ki enn mama, enn papa, li konn so zanfan kan li ankor piti. Allah Ta'ala, li amenn sa lexanp la. E li dir aster, donk li finn fini dir sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mintnan li adres limem a bann lezot bann Zwif, bann lezot bann tribi, bann Zwif. Li dir, "O bann dimoun, pena nanye drol avek dekre Allah subhanahu wa ta'ala." Li dir, "O bann dimoun, pena nanye drol avek Allah subhanahu wa ta'ala so dekre." Donk, Allah Ta'ala finn desann enn liv, li finn desann enn dekre, e li finn desann, savedir dan zot liv, zot ti kone ki souvan bann Zwif, zot ti pe fer fasad, zot ti pe fer koripsion lor later, e Allah subhanahu wa ta'ala pou pini zot, Allah Ta'ala ti pe donn bann lezot lotorite masakre zot. Donk, li dir bann la koumsa, exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrete. Mintnan, sa konsernan li. Mintnan, sef tribi Banu Qurayza, aster, li isi parey, savedir, bann la pe amenn batch par batch pou fer exekision avan li mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tourn ver li, li dir li koumsa, "Eski tomem Ka'b ibn Asad?" Donk, li ti apel Ka'b ibn Asad al-Quradi. Quradi, referans a so tribi Banu Qurayza. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Eski tomem sa?" Donk, li dir koumsa, "Wi, momem sa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "To pa finn ekout parol a, konsey a Ibn Khurash." Donk, Ibn Khurash, li ti parmi bann la, zot bann rabin ansien, ki li ti enn bon dimoun, li ti enn dimoun ki ti ena lazistis dan li, e parey, kouma ti ena Abdissalam, parmi zot bann gran rabin ki finn aksepte Lislam, ou tann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si li, li ti pou amenn iman lor mwa. Li, li ti pou amenn iman lor mwa, e li pa ti dir twa si swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir konsey, savedir li parmi zot bann gran rabin. Gran rabin la, avan li mor, parmi bann konsey ki li finn donn, savedir sa tribi bann Zwif, aparaman, savedir li ti dan tribi Banu Qurayza, li ti pe atann larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann prediksion dan zot liv dan Tawrat ki finn mansionn larive de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan li finn tann sa bann, savedir li ti konn bann prediksion ki ena, e li kone ki zot dan sa moman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou vini. Donk, apre li finn ariv dan so bann dernie ler, finn ariv moman lamor, donk, parmi bann dernie konsey ki li pe donn so tribi, savedir Banu Qurayza, li ti parmi bann figurehead, li ti parmi ladan, li finn fini mor. Donk, premie zafer, li dir bann la koumsa, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li dir bann la, si arive mo mor, mwa, savedir Ibn Khurash, e li dir bann la koumsa, si arive zot trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, transmet li mo salam. Fer li salam, an dot mo, fer li salam pou mwa. Donk, Ka'b, li reponn a sa, li dir koumsa, par Tawrat, seki ou pe dir la, li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki ou pe dir la, li vre. Li dir koumsa, me selman mwa, mo per ki va dir dernie ler, mo bann tribi, savedir Banu Qurayza, zot pou blam mwa. Savedir pou li, nou redir enn zafer ankor, seki enn bann move mantalite bann dimoun ki zot ena, seki dimoun ki pou dir. Donk, me selman, mazinn enn zafer, kan nou vinn later, Allah subhanahu wa ta'ala, nou vinn tousel. Nou pa kone ki dimoun ti dir avan nou vini. Kan nou ale, nou kit sa dunia la, nou pe al tousel. Kan nou pou rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou rann kont tousel. Savedir, seki dimoun dir, seki dimoun pa dir, se nou aksion ki pou prezante devan Bondie. E se aksion ki nou finn fer, se sa mem aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou. Savedir, si nou pou al kas latet sa dimoun la ki'nn dir, ki pa'nn dir, savedir, nou pa pou gagn enn husnul khitam, savedir enn bon lamor, enn zoli lamor ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Mintnan, lot leson ki nou ti reste. Nou pou trouv enn zafer ki bann sahaba finn diverze. Donk, li bon nou konpran enn zafer. Kan bann sahaba ti diverze, oubien nou vinn par devan, nou fast forward devan dan sa oumat la, nou pou trouv osi kan bann savan finn diverze. Zot pa finn diverze akoz zot ti ena hawa dan zot. Savedir zot ti ena pasion. Zot ti, akoz, va dir, mo'nn konvinki dan sa zafer la, koumsa mem par mo prop pasion, non. Nimero 1, seki zot ti ena taqwa, zot ti ena per Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, zot ti ena sinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala. E kan zot ti diverze, zot ti diverze akoz Allah, pou Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir pou zot, se zot ti pe rod laverite, e pou zot, seki pli inportan, se Allah subhanahu wa ta'ala, seki din Allah subhanahu wa ta'ala prevale. Sa, ki kiksoz ki fer zot diverze, seki sa finn konpran din la dan enn fason, e lot la, li finn kre, li konpran sa dan enn lot fason. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, "ولو شاء لجعلكم أمة واحدة." Allah Ta'ala dir koumsa, si nou ti le, nou ti kapav fer zot vinn enn sel pep. Savedir, enn sel relizion, ador enn sel Bondie, savedir pena lezot relizion, pena lezot diverzans, pena mem okenn bann sekt alinteryer de sa relizion. Allah Ta'ala dir koumsa, si nou le. Me se pa Allah Ta'ala ki fer, li finn fer sa. Allah Ta'ala finn donn nou diferan fason konpreansion. Allah Ta'ala kone ki nou pou diverze. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou koumsa, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, pa divize. Diverzans, nou kapav diverze dan din, me selman Allah Ta'ala finn dir, napa kre, apartir sa diverzans la, kre divizion. Nou trouv ki bann sahaba, enn zafer extraordiner. Enn akhlaq extraordiner, seki personn, zot finn diverze an bien, enn. Deziem, enn parti finn fer namaz sal, enn lot parti finn kite, finn ale. Deziem. Trwaziem, personn pa finn insilte zot kamarad. Katriem, personn pa finn koumans, zordi zour nou pou trouv kouma, va dir, enn dimoun li diverze avek nou, ki nou fer, nou koumans met enn estamp lor li, nou kol enn tiket lor li, nou met enn nom lor li. E la, li bon nou mansionn enn zoli parol ki konsernan sa zafer la. Sheikh Uthaymin dir koumsa, ki enn dimoun parfwa kan li koumans, sitan, va dir, li finn diverze, li ena pese dan li, et cetera. Li dir, ariv enn lepok kot, savedir, sitan li devie, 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 ariv enn lepok kot li get sa dimoun ki diverze avek li la, li get li kouma dir li pa mizilman. Donk, sa, se pa enn mantalite enn mizilman. Nou bizin kapav koabite avek nou bann lezot frer ki ena bann Zot finn, savedir zot finn lir dan din, ena parol bann sahaba lor la, ouswa ena mem bann parol bann savan lor la, me selman ki zot finn diverze, ki zot pa mem lopinion avek nou. Donk, kouma dir, dan sa larivier la, ki dan sa de kote la, nou bizin kapav aksepte li. Nou bizin kapav aksepte li, tan ki zot pe swiv Koran avek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou finn dir ankor, se ki kan zot finn amenn sa devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir nanye e pa finn donn X tor, Y rezon. Rasoul pa finn dir nanye. Kouma dir, sa dosie la, li close an plas. Dan fason toulede ena rezon. Mintnan, nou ena enn lot, enn proverb arab ki dir, "Kama tudin tudan." Kouma to fer, an term kreol, seki nou dir, kouma to fer, to pou defer parey. Donk, la, li bon nou konprann zafer. Bann kafir, zot finn fer zot plan. Savedir, nou ena Quraysh Makka, finn fer zot plan, nou ena bann Zwif, finn fer zot plan, e dan zot plan, toulede, zot finn marye ansam pou lager kont mizilman, pou lager kont din Allah subhanahu wa ta'ala. Zot inn resi aster avek zot plan makiavelik, ris enn tribi mersener ki apel Ghatafan. Donk, malgre sa, Allah Ta'ala dir, "Wa makaru wa makara Allah." Allah Ta'ala dir koumsa zot fer zot plan, me sa nou osi nou fer nou plan. Allah subhanahu wa ta'ala osi, li fer so plan. Donk, enn kiksoz extraordiner ki nou aprann, se ki touletan Allah subhanahu wa ta'ala so plan, li marse. Enn. Deziem, li montre nou sa konsep ki nou apel tawakkul. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a okenn moman, li pa finn perdi lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kone ki bann mounafik, ki zot ti dir, zot dir koumsa, dan sa sitiasion la nou ete, nou ena 10 000 dimoun pe fer fas ar nou par devan, nou ena tribi Banu Qurayza ki'nn kas trete par deryer nou, aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir koumsa nou pou konkerir Pers, nou pou konkerir Romin, e efektivman, sa mem ki arive par devan. Sadaqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala so mesaze, touletan, li finn koz vre. Donk, enn mizilman, li touletan, li bizin tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Touletan bizin lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. E touletan kan li pou amenn din Allah subhanahu wa ta'ala, mem ninport ki kalite difikilte, par exanp, azordi, nou trouv bann mizilman zot dan difikilte, se ki par devan, bann savan dir enn zoli parol. Zot dir, parey kouma apre lanwit, pou ena lizour, enn mizilman koumsa mem, li bizin ena konviksion lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki apre sa difikilte la, pou ena enn fasilite parey. Donk la, li bon nou konprann zafer, se ki Allah subhanahu wa ta'ala zame finn oubliye bann la zot traizon. Donk, ninport ki dimoun ki pe fer zulm later Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouve kouma kote bann mizilman pe ramas problem enn tipe ant lemond. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn oubliye, nimero enn, personn so zulm ki zot pe fer. Donk la, parey kouma nou pou trouv ki Banu Qurayza, zot, zot ti kas trete, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn oubliye zot, e finalman, wal aqibatu lil muttaqin, kone ki touletan viktwar final, li vinn a bann krwayan, bann ki krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, e touletan defet final parey, li pou vinn a bann ki finn lager kont din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala mansione dan Koran, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima." Allah Ta'ala dir, e se koumsa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn atrap, li finn pini bann abitan de lavil kan zot ti pe fer, zot finn fer zulm. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pou trap zot, si li pou enn, Allah Ta'ala pou trap zot severman, e li pou enn pinision ki bien douloure. Donk, lot plas ankor, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, Allah Ta'ala dir koumsa, zame li pou abandonn enn krwayan. "In yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Si zot finn ed Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer so din fer viktwar. Donk, kouma fer, kouma ed Allah, kouma fer din Allah subhanahu wa ta'ala fer viktwar, se ki nou pratik li, nou propaz li, nou ordonn lebien, nou anpes lemal. "Fala ghaliba lakum", personn pa pou kapav vink zot. "Wa in yakhdhulkum", me si Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah Ta'ala finn fer zot sibir bazes, "faman dhalladhi yansurukum min ba'di." Donk, kisannla ki pou fer zot fer viktwar apre sa? Savedir, kisannla ki donn viktwar, kisannla ki fer nou fer defet? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Lot kiksoz ankor, nou ena konpasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anver so bann sahaba. Donk, par exanp, ti ena enn sahaba ki ti apel Thabit, Thabit ibn Qais. Donk, dan lepok jahiliya, kouma nou finn mansione, ti ena lalians ant bann Arab avek bann Zwif. Donk, li, li ti ena enn kamarad ki ti apel Az-Zubair. Li vinn get avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, mo pe demann twa enn faver, enn shafa'a, se ki liber Az-Zubair." Dan lepok Bu'ath, savedir dan lepok jahiliya, kan ti ena gran lager ant soz, li dir, "Ya Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti bien ed mwa. dan sa lepok la, li ti bien ed mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hiya lak. Donk, li pou twa. Huwa lak. Donk, la, li al get li aster. Li al get seki nou apel Zoubair. Donk, pa fer konfizion avek Zoubair ibn Awam, gran sahaba ki gagn Mubashir bil Jannah. Donk, enn lot Zoubair. Li osi apel Zoubair mem, me selman li enn Zwif. Li pa ankor amenn iman li. Li dan tribi Banu Qurayza. Letan li al get li, li dir li koumsa, eski to konn mwa? Donk, Zoubair dir li koumsa, wi, sertennman, li rapel li sa evennman Mu'ath la. Li dir koumsa, mo finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou liber twa, li finn akord mwa. Savedir la, li pa pou gagn exekision nanye. Donk la, li dir li koumsa, be, mo ena mo madam ek mo bann zanfan osi ki zot finn kaptire. La ki li finn fer, li ale, li re-ale get Rasoul sallam. Savedir la, li finn fer premie shafa'a konsernan so lavi. Rasoul finn akord li. Donk la, li montre nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki li ti amir, et cetera, li ti ena boukou konpasion pou so bann sahaba. Li ti ena lestim pou zot, li ti ena feeling pou zot. E souvan, kot li ti kapav fer konsesion, solider avek zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti solider. Donk, sa li montre nou, zordi, se enn karakteristik ki oummat finn perdi. Kot nou pa solider avek nou bann frer, nou pa ase koopere. Sirtou, par exanp, la, dan evennman Covid la, nou bizin, on va dir, get nou bann prosin, get bann dimoun ki dan problem, et cetera, kot nou kapav, nou ede, nou, par exanp, Allah Taala dir koumsa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn li premie shafa'a. Letan li dir li koumsa, mo madam ek mo bann zanfan, li re-retourne. Donk, la, ki li finn fer, Thabit ibn Qais, li revinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu, li dir, ya Rasoulullah, mo pe demann twa osi enn shafa'a, enn intersesion pou so garson avek so madam. So bann zanfan ek so madam. Donk, la, Rasoul sallam akord li ankor. Li re-ale, li re-al get Zoubair. Zoubair dir li koumsa, mo ena enn zardin. Sel, va dir, fason zot ti pe ena zot gagnpin, se ki, kouma nou finn dir, bann Banu Qurayza, zot ti ena boukou terin agrikol, ki li ti pe travay sa later la, avek fri ki li ti pe gagne, sipa tam, et cetera. Li ti pe vann li, ti pe gagn kas, apre sa, li ti pe met, zot ti pe kapav viv avek sa. Li dir sa, si zot finn konfiske. Li re-al get Rasoul sallam, savedir Rasoul sallam fer trwaziem shafa'a. Savedir premie, so lavi, Rasoul sallam inn libere, deziem, so madam, so bann zanfan, trwaziem, inn donn, retourn li so later. Aster, donk, aparaman, li pa ti kone ki finn ena exekision so bann kamarad. Li pe imazinn apropo so de konpagnon ki, valer aktiel, Rasoul sallam finn fini exekit zot. E kan li finn demann sa, la li dir koumsa, lavi ki vo, si va dir mo pena sa bann kamarad la a so lantouraz, li dir mo prefer al avek zot. Donk, li finn fer, li finn refiz tou so shafa'a, e li finn aksepte, li finn swazir plito pou et gagn exekision. E la ki'nn arive, donk, la, li finn gagn exekision. Mintnan, nou get enn tipe aster, tou bann zafer ki finn arive ant, bann evennman ki finn arive, pran depi sa evennman Banu Qurayza pou al ziska trete Hudaybiya. Donk, premie, apre sa, aster, nou ena bann sahaba, radiyallahu anhu, bann Khazraj, bann tribi Khazraj. Donk la, li pou nou konprann zafer, se ki ant bann sahaba, ti ena bann rivalite spiritiel. Savedir, to finn fer enn bon aksion, zot, sakenn koumans met konpetision pou depas so bann kamarad. Parey kouma Allah Taala mansione dan Koran, Allah Taala dir koumsa, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ard uiddat lil muttaqin." Allah Taala dir koumsa, fer konpetision, lenn a lot, ver enn paradi. Tann sa bien. Allah Taala mansionn enn paradi, so grander, se later, lesiel. Ant later ek lesiel, ena 500 banane vwayaz. Ant later ek lesiel, ena 500 banane vwayaz. Savedir, enn dimoun, enn paradi ki li pou gagne kot Allah subhanahu wa taala, se sa. Allah Taala pe dir fer konpetision. Donk, bann la zot ti pe fer konpetision. Donk, Aws, tribi Aws, ti ena gran konpetision ant sa de tribi la, Aws avek Khazraj. Aws zot, ti ena Ka'b ibn Ashraf, ki nou ti rakont so listwar oparavan, ki kalite dito li ti pe fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann mizilman, ki li, bann la ti, se tribi Aws ki ti met so exekision. Donk, bann la zot, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan Salam ibn Huqayq. Salam ibn Huqayq. Donk, Salam ibn Huqayq, kisannla sa? Nou ti fek mansionn taler la, ti ena Huyay ibn Akhtab, deziem tribi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti expedie, ki ti pous zot depi Madina, zot ti al res Khaybar, ki zot mem, zot finn mont sa plan la. Donk, ansam avek Huyay ibn Akhtab, savedir parmi bann tribi, sef tribi Banu Nadir, ti ena Salam ibn Huqayq. Donk, li, savedir kan lager finn fini, zot finn finans lager, li finn retourn a Khaybar. Donk, ki li finn fer? Bann la zot finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot kapav met enn fin a so lavi. Donk, Rasoul sallam finn donn zot permision, me selman Rasoul sallam dir koumsa, apar li pa fer personn ditor. Savedir ni madam, ni zanfan. Pa fer okenn madam, okenn zanfan ditor. Savedir, zis li parski pou sa gran dega ki li finn fer la. Donk, bann la ki zot finn fer aster, zot ti a sink, a sink dimoun. E zot amir, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apwint, e la nou montre nou enn lot prinsip islamik, se ki kan nou pe sorti an group, napena de dimoun, exsepte ki nou apwint enn amir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met Abdullah ibn Atik amir sa expedision la. Donk, Abdullah ibn Atik, li, kan li finn sorti ansam avek sa kat dimoun la, apre sa, zot finn ariv laba. Kan zot finn ariv laba, zot finn rant laba, ler tanto. E zot finn kasiet zot dan bann bwa ki ti ena alantour de bann la, zot bann for. Donk, la, li bon nou konpran bann, kan nou get, par exanp, bann fim ansien, et cetera, nou pou trouv ki lontan, bann for, ena enn ler li ouver, ena enn ler li ferme. Savedir, gramatin, li pou ouver kan soley leve, e kan soley pe al kouse, zot pou ferm for la. E normalman, nou pou ena enn gatekeeper ladan. E sa gatekeeper la, li, ki li pou fer, li, li pou rasir limem ki, koumadir, an zeneral, pena dimoun deor, li pou nek zet enn koudey, koumadir, deor koumsa. E ki li pou fer la, li pou ferme. E enn fwa, nou ena boukou dimoun ki reste. Parfwa, petet, to pa mazinn tou bann dimoun. Pa mazinn si zis dan enn masjid, nou ena sipa, dizon, nou dir enn 100 dimoun, 100, 200 dimoun fer namaz. Parfwa, nou pa mazinn tou dimoun. Donk, li ki li finn fer, li, kan inn ariv sa ler la, kot for pre pou ferme, li finn kouver so latet. Apre sa, li finn fer, koumadir, li pe rant dan bwa, koumadir, pou li al twalet. Apre sa, pou li sorti, pou li vini. Savedir, la ki inn arive, li finn tronp sa portie la, ki pe gardien for la. E kan portie la pe dir li koumsa, degaze vit vit, mo pou ferme la. Donk, ki li finn fer, li, li finn bous so figir, li finn rant dan for la. E dimoun la ki finn fer, gatekeeper la, li, li finn panse ki enn Zwif dan Banu Nadir ki ansam avek zot. Donk, li pa finn ena dout ki sa ler la pou ena enn espion ki pou rantre, ki pou rant parmi zot. Donk, li ki li finn fer li aster, li dir, a sak fwa ki mo pe rantre, mo pe rant dan enn for, savedir, li bien kondisione sa, li ena boukou bann laport. Donk, sak fwa li dir koumsa, mo finn rantre par enn laport, li dir, mo finn ferm laport par deryer mwa la, atansion ki, savedir, si ariv enn problem, savedir, li pou kapav gete kouma li pou kapav sove. Donk, li ferm enn laport, li kontign ale, li ferm deziem laport, li ale, li ale, li ale. Mintnan, sa zour la, li, Salam ibn Huqayq, li, li pe pas enn lanwit bien long, koumadir, ti ena boukou, koumadir, bann dimoun, bann kamarad ansam avek li, zot pe koze, zot pe kas gran, gran riye, zot pe met dialog, et cetera, dan lanwit. Donk, li ki li finn fer, li, aster, sa, li dir dakhala Sam, finalman, kot li resi rant dakhala Sam, kot li ti avek sa bann dimoun ki li pe koze la. Donk, ki li finn fer, li dir koumsa, mo finn kriye Salam ibn Huqayq. Donk, li dir, mo pa pe kone kot li ete. Li dir, mo finn al dan direksion lavwa la, mo finn tap enn de trwa kout lepe, me selman, mo pa kone si mo finn gagn li. Li dir, apre sa, mo finn al, sa dan lasam la mem, li bouz so plas. Finn bouz so plas, li dir, mo finn fer enn lot lavwa. Mo finn rekriye li ankor. Li dir koumsa, wi, letan li finn reponn li, li dir, sa fwa la, mo finn fini kone exakteman, on va dir, son lavwa la kot sorti, li dir, mo finn vini, mo finn donn li kout lepe, e apre sa, savedir premie kout, li pa'nn gagn li, li'nn rat li. Deziem kout, li vini, savedir, li'nn bles li, me selman, koumadir, li pa finn touy li. Li dir, apre sa, mo finn sorti andeor, mo finn kriye, koumadir, depi andeor sa enn kou la, koumadir, savedir, li refer enn lot lavwa ankor. La, ki li finn fer, letan li finn reponn ankor, li dir koumsa, bann dimoun parmi momem, bann la pe rod touy mwa, li finn rantre, e li finn resi par permision Allah subhanahu wa ta'ala, met enn term a so lavi. E mintnan, li dir koumsa, mo anvi konfirme mem si pa li finn mor. Li dir, mo finn res dan for la ziska, savedir, tar dan lanwit. Enn tipe avan, koumadir, lematin, enpe pre avek lematin, me sa ti ankor bien dan nwar, kouma nou kapav dir, dizon, apre Fajar. Donk, ki li finn fer, kan nouvel finn fane ki bann la finn asasinn li, li dir, mo finn retourne, mintnan mo'nn bliye kot mo ete dan for la. Li dir, kouma inn ariv enn plas kot ti ena leskalie. La ki'nn arive, li'nn rat leskalie la, li finn kas so lazam. Li finn kas so lazam, li dir, mo finn tir mo amama, mo finn bandaz lazam la, ziska kan inn ariv lematin, mo finn sorti parmi bann dimoun, li finn al zwenn so bann kamarad, ek li finn al a Madina. E letan li pe vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe get so figir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, paret ki, koumadir, zot finn fer sikse dan sa, nou apel sa a successful mission. Donk la, zot finn reisi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki finn fer, li dir koumsa, li pe explik, li pe rakont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma li finn fer sa mision la, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Li explik ki so lipie finn kase, kouma li finn tonbe, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mohammad, donn to lipie," Rasoul finn dres so lipie drwat, finn lir, finn pas so lame lor so lipie, e par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li finn geri. E inshallah, semenn prosenn, nou pou kontign ankor bann explikasion ki bann mizilman finn fer. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Pes bouton ble. Finish. Ouais. Ouais, ti res la.